La nourrice entre. Tiens, te voilà. Un bon café et des tartines, mon pigeon. Mange. Antigone. Je n'ai pas très faim, nourrice. Je te les ai grillés moi-même et beurrés comme tu les aimes. Antigone. Tu es gentille, nounou. Je veux seulement boire un peu. Où as-tu mal? Nulle part, nounou. Mais fais-moi tout de même bien chaud comme lorsque j'étais malade. Nounou plus forte que la fièvre. Nounou plus forte que le cauchemar, plus forte que l'ombre de l'armoire qui ricane et se transforme d'heure en heure sur le mur, plus forte que les 1000 insectes du silence qui rongent quelque chose, quelque part dans la nuit, plus forte que la nuit elle-même, avec son ululement de folle qu'on n'entend pas. Nounou plus forte que la mort. Donne-moi ta main, comme lorsque tu restais à côté de mon lit. Qu'est-ce que tu as, ma petite colombe? Rien, nounou. Je suis seulement encore un peu petite pour tout cela, mais il n'y a que toi qui dois le savoir. Trop petite pourquoi, ma mésange? Pour rien, nounou. Et puis, tu es là. Je tiens ta bonne main rugueuse qui sauve de tout, toujours, je le sais bien. Peut-être qu'elle va me sauver encore. Tu es si puissante, nounou. Qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi, ma tourterelle? Rien, nounou. Seulement ta main comme cela, sur ma joue. Elle reste un moment, les yeux fermés. Voilà. Je n'ai plus peur, ni du méchant ogre, ni du marchand de sable, ni de Taou-Taou qui passe et emmène les enfants. Un silence encore, et elle continue d'un autre ton. Nounou, tu sais, douce, ma chienne? Oui. Tu vas me promettre que tu ne la gronderas plus jamais. Une bête qui salit tout avec ses pattes, ça ne devrait pas entrer dans les maisons. Même si elle salit tout. Promets, nourrice. Alors il faudra que je la laisse tout abîmée sans rien dire. Oui, nounou. Ah, ça serait un peu fort. S'il te plaît, nounou, tu aimes bien Douce avec sa bonne grosse tête, et puis au fond, tu aimes bien frotter aussi. Tu serais très malheureuse si tout restait propre toujours. Alors je te le demande, ne la gronde pas. Et si elle pisse sur mes tapis? Promets que tu ne la gronderas tout de même pas. Je t'en prie, dis, je t'en prie, nounou. Tu profites de ce que tu câlines. C'est bon, on essuiera sans rien dire. Tu me fais tourner en bourrique. Et puis, promets-moi aussi que tu lui parleras souvent. La nourrice hausse les épaules. A-t-on vu ça? Parler aux bêtes. Et justement, pas comme à une bête, comme à une vraie personne, comme tu m'entends faire. Ah ça, non. À mon âge, faire l'idiote. Mais pourquoi veux-tu que toute la maison lui parle comme toi à cette bête? Antigone, doucement. Si moi, pour une raison ou pour une autre, je ne pouvais plus lui parler. Plus lui parler, pourquoi? Antigone se détourne un peu de la tête, et puis elle ajoute, la voix dure. Et puis, si elle était trop triste, si elle avait trop l'air d'attendre tout de même, le nez sous la porte comme lorsque je suis sortie, il vaudrait peut-être mieux la faire tuer, nounou, sans qu'elle ait mal. La faire tuer, ma mignonne? Faire tuer ta chienne? Mais tu es folle ce matin. Non, nounou. Voilà Aimon. Laisse-nous, nourrice, et n'oublie pas ce que tu m'as juré. La nourrice sort. Antigone court à Aimon. Pardon, Aimon, pour notre dispute d'hier soir et pour tout. C'est moi qui avais tort. Je te prie de me pardonner. Aimon, tu sais bien que je t'avais pardonné, à peine avais-tu claqué la porte. Ton parfum était encore là et je t'avais déjà pardonné. Il la tient dans les bras, il sourit, il la regarde. À qui l'avais-tu volé ce parfum? Antigone, à Ismène, Aimon, et le rouge à lèvres, la poudre, la belle robe? Antigone, aussi, Aimon. En quel honneur t'étais-tu faite si belle? Antigone, je te le dirai. Elle se serre contre lui un peu plus fort. Oh, mon chéri, comme j'ai été bête, tout un soir gaspillé, un beau soir. Aimon, nous aurons d'autres soirs, Antigone. Antigone, peut-être pas. Aimon, et d'autres disputes aussi. C'est plein de disputes, un bonheur. Un bonheur, oui. Écoute, Aimon. Oui. Ne ris pas ce matin, sois grave. Je suis grave. Et serre-moi, plus fort que tu ne m'as jamais serré, que toute ta force s'imprime dans moi. Là, de toute ma force. Antigone, dans un souffle. C'est bon. Il reste un instant sans rien dire, puis elle commence doucement. Écoute, Aimon. Oui.
Je voulais te dire ce matin, le petit garçon que nous aurions eu tous les deux. Oui, Antigone. Tu sais, je l'aurais bien défendu contre tout. Oui, Antigone. Oh, je l'aurais serré si fort qu'il n'aurait jamais eu peur, je te le jure. Ni du soir qui vient, ni de l'angoisse du plein soleil immobile, ni des ombres. Notre petit garçon, Aimon, il aurait eu une maman toute petite et mal peignée, mais plus sûre que toutes les vraies mères du monde avec leur grande poitrine et leur grand tablier. Tu le crois, n'est-ce pas, toi? Oui, mon amour. Et tu crois aussi, n'est-ce pas, que toi, tu aurais eu une vraie femme? Aimon, la tien. J'ai une vraie femme, Antigone. Antigone. Crie, soudain, blotti contre lui. Oh, tu m'aimais, Aimon? Tu m'aimais? Tu en es bien sûr, ce soir-là? Aimon la berce doucement. Quel soir? Antigone. Tu es bien sûr qu'à ce bal où tu es venu me chercher dans mon coin, tu ne t'es pas trompée de jeune fille? Tu es sûre que tu n'as jamais regretté depuis, jamais pensé, même tout au fond de toi, même une fois que tu aurais plutôt dû demander Ismène? Idiote. Antigone. Tu m'aimes, n'est-ce pas? Tu m'aimes comme une femme? Tes bras qui me serrent ne mentent pas, tes grandes mains posées sur mon dos ne mentent pas, ton odeur, et ce bon chaud, et cette grande confiance qui m'inonde quand j'ai la tête au creux de ton nec? Oui, Antigone, je t'aime comme une femme. Antigone. Je suis noire et maigre, Ismène est rose et dorée comme un fruit. Aimon. Antigone. Antigone. Oh, je suis toute rouge de honte, mais il faut que je sache ce matin. Dis la vérité, je t'en prie. Quand tu penses que je serais à toi, est-ce que tu sens au milieu de toi comme un grand trou qui se creuse, comme quelque chose qui meurt? Oui, Antigone? Antigone, dans un souffle, après un temps. Moi, je sens comme cela, et je voulais te dire que j'aurais été très fière d'être ta femme, ta vraie femme, sur qui tu aurais posé ta main le soir en t'asseyant, sans penser, comme sur une chose bien à toi. Voilà. Maintenant, je vais te dire encore 2 choses, et quand je les aurai dites, il faudra que tu sortes sans me questionner. Même si elles te paraissent extraordinaires, même si elles te font de la peine. Jure-le-moi. Aimon, qu'est-ce que tu vas me dire encore? Jure-moi d'abord que tu sortiras sans rien me dire, sans même me regarder. Si tu m'aimes, jure-le-moi. Elle le regarde avec son pauvre visage bouleversé. Tu vois, comme je te le demande, jure-le-moi, s'il te plaît. Aimon. Après un temps, je te le jure. Merci. Alors voilà. Hier, d'abord, tu me demandais tout à l'heure pourquoi j'étais venue avec une robe d'Ismène, ce parfum et ce rouge à lèvres. J'étais bête. Je n'étais pas très sûre que tu me désires vraiment, et j'avais fait tout cela pour être un peu plus comme les autres filles, pour te donner envie de moi. C'était pour cela? Oui. Et tu as ri, et nous nous sommes disputés, et mon mauvais caractère a été le plus fort. Je me suis sauvée. Elle ajoute plus bas, « Mais j'étais venue chez toi pour que tu me prennes hier soir, pour que je sois ta femme avant. » Il recule, il va parler, elle crie, « Aimon, tu m'as juré de ne pas me demander pourquoi. Tu m'as juré, Aimon. » Elle dit plus bas, humblement, « Je t'en prie. » Et puis elle ajoute, se détournant, dure, « D'ailleurs, je vais te dire, je voulais être ta femme quand même, parce que je t'aime comme cela, moi, très fort, et que, je vais te faire de la peine, oh mon chéri, pardon, que jamais, jamais je ne pourrais t'épouser. » Il est resté muet de stupeur, elle court à la fenêtre, elle crie, « Aimon, tu m'as juré. Sors, sors tout de suite, sans rien dire. Si tu parles, si tu fais un seul pas vers moi, je me jette par cette fenêtre. Je te le jure, Aimon. Je te le jure sur la tête du petit garçon que nous avons eu en rêve, du seul petit garçon que j'aurai jamais. Pars maintenant, pars vite. Tu sauras demain, tu sauras tout à l'heure. » Elle achève d'un tel désespoir qu'Aimon obéit et s'éloigne. « S'il te plaît, pars, Aimon. C'est tout ce que tu peux faire encore pour moi, si tu m'aimes. » Il est sorti. Elle reste sans bouger, le dos à la salle, puis elle referme la fenêtre. Elle vient s'asseoir sur une petite chaise au milieu de la scène et dit doucement, comme étrangement apaisée, « Voilà, c'est fini pour Aimon, Antigone. »